好きだったアニメは知らないことたくさんある。 Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Hey bitch, answer your phone!